Tini oro sana muchungo ang bishes khlai chini Greater Tipraland ni chini je chobano chwngno tabuk chwng bai chwng bisas thaya khlai rwnani bagwi je chokranto choli tongo, omono chwng jotono puitu chawi nai kha kolokhe chwng kha kolokhe naisingwi nai chini je bubagra samani last fight jora chwng ma thanglainai. Norok jotoni sio, chwngbo sio, chwng tini press conference phungo khlaima phaikha. Tamoni bole thangnai 29 tarikho Agartala je base koyekta paper o chini mungwi swikha. Chini Tipra Mothani asto jona MDC naki BJP o thangsinai hinwi nai. Ang oro simi sanani muchungo, o paper tei je o BJP ni chokranto, chwng tangwi BJP thanai ba? Chini bubagrano naharwi nai, chini bubagrani imangno mukthang khlainani bagwi nai, chini Tiprasano o hani o buini yakni mukti rwnani bagwi nai, norok borok chwngno chongwi rohormani yagulo chwng tangwi BJP thangnai. A BJP tabuk omo hai obostha, je BJP borokni MLA romwi narwgwi manya. Je BJP bongni MLA masa masa komwi tongo tabuk. Tini 4 bosoro mukhyamantri swlainani baddo wngkha. A mothao chwng khe thangnai, a dolo chwng thangnai. Aboni bera se tabuk BJP o chini Tiprasano hamjak kuknai hinwi gosinai. Borok thangwi aro rungjagwi baikha. Norok si sini omono bukhukjwk Patal Kanya. Bukhukjwk Patal Kanya tamo BJP thangjak. O amchaini na hamjwk hwnwi khwnao. Bwkhanai bara khe rajak. Tipra ai chwla rok hai khe. Bini bumung hwnkhe Kokborok bai phalmani. Khupui Tibung. Tabuk borok BJP thangjak. Patal Kanya no tabuk wansa rok tamo hwnwi nok saida man. Pagol Kanya. Pagol Kanya hwno. O swkango chori lama thangwi nai. Ani amchaio. Birsuk rokno swngmani bo hai meeting o phainai rokno. Nana, norok Tipra Mothano hamjak le hamjago. Norok Patal Kanya no si sini, boron pata puta hwnwi. Boron pata puta sini ase, bubagra se simi sini o hwnwi. Omo chwngno chokranto khlainai, twlangna nai tongkha. Tabuk tini chwngno 2018 o chini jodi o takhuk bobo IPFT ni tongmani, phiyaba bo je uansugwi thangmani, je borokni bagwi samung khlainani thangmani, a samung khlai manyani bagwi nai tini bubagrani logi o bo sorkaro tongtwtwi, IPFT bai BJP sorkar chalgwi tongtwtwi, bo MLA ni resign rinai chini o motha o hapaio. Bono chwng bar kheno mala thwnai proud mangnai, bo jora kaham o chwngno phaimani bagwi, yakari phaimani bagwi nai. IPFT ni obostha tamo khe tamo? IPFT ni obostha tamo? IPFT dophano khalaikha khoti, tabuk khe borokno 50-50. Tei bathai mangala kha norokni gusti, hinwi nai ma hwn. Kwrwi khe bono tabuk, dol nini thaka baknwi. Baknwi ni thaka, vote ni swkang tamo ni sabai mane. Norok jotono saimano, chini ekta IPFT ni MLA bo kwrwi. Yang tongo, bo yang feel khalai phaikha na, tamni sabai election swkang, election swkang tamni sa, Tipraland mansinai, chwngno pass khlai ri rohordi, vote rinai pass khlai ri rohorkha hinkhe, puila ni adhibeshon no chwng Tipraland ni demand no Bidhan Sabha o hapwinai bill pass khlai ri rohornai hinwi chwng naisalai tonglai kha bwle, puila ni pass khlai ri rohornai chwng puila ni adhibeshon no naharlai tonglai kha, naisingwi tonglai kha, chini o Thakur buphuru Tipraland ni bill tisainai pass khlai ri rohorno hinwi mobile nailaijak, TV nailaijak, nai nai, nai nai, nai nai, nukmano tam khlai tong bwle, kho wisi thujak, ha, khe naisai. Kho ai thui tongo Bidhan Sabha o. Tipraland ni sanai hinwi thangmani abo saliya, tini vote pass wngwi nai, montri wngwi phaikha, tamni sapai rwkha. O, ang tongphuru dakal bung khoroknwi o sudu. Jagani bumung khlainai Karon bo to revenue minister, bisa thalai wngkha Tiprasa rok. Ai, ha montri se sai tongkha, rajoswa montri se sai tongkha, jaga ni bumung khalai man bai sinai kha. O rubber kai tongmani kha jomui o. Bebak khalai dari bai sinai nai. Sabo IPFT ni je tuiya, muiya, neta rok. Joto no nobrum nobrum thangwi nai. Aadhaar card, ration card, bank account thangwi nai. Bebak thumwi nai rang 200, 200 khe nai nai. Nabai khabalo, lutukwi nabai khabalo. Kintu kebo jaga kora sada mankha. Kebo jaga kora sada mankha. Kono jaga maya ko sara Tripura o. Manya ko. Tabuk khe yakari rwkha. Bubagra sabo. Ba agi tam biyang thangwi tong hwnwi nai. Swngwi phai tong ba. Obo hai kheno chwngno 25 bosor swngwi kelang thangkha. CPM rok. Norok teibo saimano. O amchai to pura CPM, CPM, CPM. Chini tabukni MDC tongnai je 88 ni pore, election no pass wngmani pore, tei vote pass wng malangliya. CPM aswk khe kwrak oro. Tam khalai kelang thangkha. CPM rok ni slogan tamo? Duniyar juwari, duniyar mojduri, ek ho, ek ho hwnwi nai. Chwngno tam khalai kelang thangkha tabuk. Agartala dalan kotor kotor tangma jaga, tini lama tangma jaga, jotono mojduri khalai chai ma tongbai kha. Chai ma tongbai na chini borok. Je phatar borokni phainai rok, je labour khlai chanai rok, borok khe tini ha gwnang, no gwnang, je Tiprasa rok hwnkhe ba tini CPM ni logi logi himang himang mojdur khlainai chai ma tongbai kha. Omo hai khe kirima sinsa khe kwlang kha. Omono nugwi nai, omono khairok jagwi nai, chini 186 number bubagra, je tabuk chini Maharaj hwnwi chwng tonglaimani, bo chwngno khairok jagwi nai, chana chabaya, nwngna nwngbaya phano, bo chini satung watwi manjagwi nai, chini Tiprasani bagwi nai, kami ki kami, para khe para thangwi nai, prochar khlai nai, chini Tiprasarokno thansa wngdi, wngdi, wngdi hwnwi nai, bo phainani baddo wngkha. Tamni bagwi wngkha, nono ano mwthangnani bagwi, chini next generation rokno mwthangwi tlangnani bagwi, o hao kusung kusung khe mokol bokhorok tisainai, lekha pora khalainai, kaham kaham nogo tongwi nai, gari gura tongwi nai, bwsa bwtwino kaham khe porwi manthwng, tei jug jug Tiprasa thangwi tongthwng, omo hai khe khlainani bagwi je tini Bubagra Greater Tipraland hwno, hai hwnwi se chwng tini choba no khlainai, thansa wngwi phaio, o jaga tini CPM song, tini BJP song, tini Congress song, kwbangma dol phainai, chwngno tabuk election bwskango case phainai, rang rwnani chatoknai, chwngno phemolok phainai, chwng khe oro sabdan ma tonglainai. Chini Bubagra samani kokno muitu ma narwknai, rang rwkha khe rang nani, ri rwkhe ri nani, mairum rwkha khe mairum nani, abo sinino borok chwngno riya karwi tonwi rwmani. Kintu borokni kok thaisa simi ta khnadi, borokno vote ta rwdi. Omo chwng ma puitu ma tongnai, bisas ma thalainai, kebo kebo sai tongo tabuk, tini Raja Charan Song sai tongo, biko Tipra Motha rok phaimani 1 bosor wngkha, buya, uthai ta kini, hinwi sai tongo. Oi, mane badale ruknai, dumulai badale ruknai, hinwi sai tongo. Tini 1 bosoro chwng kunu khlai malaya phung, twi ma nungya phung paharo, norok Khumulwngo norok orchestra khlailaio, football thwngnai Baichung Bhutia no twi phaio, ethocho yang pahare, paharo khe twi obab, khaddo obab hwnwi sai tongo. Ar nwng Tiprasano hamjaknai, nwng 25 bosoro chini Tiprasarokno twi khari kwlang thang manliya, 25 bosoro chini borokno sabolombon khlai kwlang thang manliya, ar Tipra Mothano nwng tini 1 bosoro bilam khlaio. Chwng 1 bosoro je khlaimani se, borok 25 bosoro jodi khlai khe, hwnkhe Tiprasarok tesa agugwi thangkhamu. Tamo khlaiya tongkha tini? Tini Bubagrani netritwe norok vote rwi pass khlai rwmani kunu bhul khlaiya. Tini Khumulwngni Kherengbar hospital o Apollo bai join khlainai, telemedicine theke teleconsult wngwi nai tongo. Kunu dino mana mankha? Kherengbar tabuk Tripura ni 3 number hospital wngnani thangwi tongo. Norok abo buchithai kwlaio. Bui sanaino chwng hoito khoroksa khoroksano kuno ri manya, khoroksa khoroksano chwng wak masa pun masa bagwi maya abo wngwi mano. Kintu somajni bagwi je khalai lang thangkha, je khalai tongo, omono chwng bujina nangnai, omono chwng sina nangnai. Ara hospital kaham wngkha mane chini Tiprasarokno chikitsa khlai thangnai. Nini amchaio kaisa school kaham wngkha mane no ani bwsa bwtwi, nini bwsa bwtwi aro ma porinai. Abo hai kheno chwng tabuk Khumpui bo tabuk bari rwnani nai tongo. Bari rwnani nai tongya, already bari rwi si tongkha. Bari rwi tongkha. Tini bumung romwi sai mano, Mebar Kumar Jamatia, chini Tiprasa hamkrai montri tongphuru, chini sikla rokno, porinai rokno Kolkata o B.Ed khlainani hinwi nai, free pori rwnai, scholarship bai pori rwnai hinwi nai, Kolkata rwi rohor baikha, ek bosor rang rwkha, kintu second bosoro rang khoksa phano rwliya. Ei tei Tiprasa rok borok rang mayani bagwi borok nogo phirogwi phainani baddo wngkha. Phainai borok chini bubagrano sapaikha, chini ADC hapangni CEM no sapaikha, borokni kahini sapaikha. Logi logi no chwng 29 lakh rang rinai borokno jani jani jaga porinani bai rohor phaikha. Chwng rohorkha bole, khalaikha bole, tarpore obo hai khe chwngno blame rwi tongo. Chwng abo buji thai tongo, bujinani nango. Chini oro rajniti ni chwng CPM, Congress, BJP, IPFT, Tipra Motha hinwi khalaiya kwrwi. Chini ektano symbol wngna nai, chwng Tiprasa hinwi nai. Tini puila, tini mukhyamantri swlaijaknai, ang aboni kisa sana muchungjakha. Tangwi hingkha hingkhe bo phaima logi logi tamo hinwi sapai, Tripura no tamo mukto khlainai hinwi sa, Tripura ke amra nesha mukto korbo hinwi sao. Kintu tini bastobo tamo nuk, bastobo Tripura ki tabuk nesha mukto da nesha jukto? Nesha jukto. Karon sinoni joto nesha phataro nongkhorwi thango, abo borok romwi narogo. Ar phatarni nesha hapaimani khoroksa phano romnago hinwi khnakha. Nesha thangmano romyawi, phaimano romkha hingkhe Tiprasa nesha mukto wngkhamo. Chini noroni je nesha jatiyo nongkhorwi thangmano ri rohorwi nwng jodi nesha mukto khlainani hingkhe, ar je phatarni chini nesha hapaimani bono se kasuna nango nesha mukto khlainani hingkhe. Kintu tini nesha mukto khlaiya. Bukhuk bai sao nesha mukto, samung khlaio nesha jukto. O nesha jukto khlaino tabuk chini Tiprasa rok jotto amchaiono drugs chainai kerem kerem khe kongkal hai wngwi tongbaikha. Oro buma buphano bo ang sanani muchungo, tabuk jorao kebo chwrai kwbang khlaiya. Chwng hai hingkhe asa asa khe lakhamo tabuk jora. Ang to 5 number bwsa. Tabuk to khoroknwi hingkhe ses. Chwng 5 number tabuk chini jora hingkhe chwng achaiya. A jora wngwi se achaio. Hingkhe bwsa khoroknwi tamo khlai, bini bui nugwi phaikha bono rubber bagano drugs chai tongmani. Bono kunu hwnboliya, buma buphang sai tongkha, sapaikha. Oba se nwsala hara hai hai wngwi tongmani. Waisa rignai romwi se thok khlainai, hakhe ro khe niro. Bono nuk, bono nuk, nok buini bwsa kaham hakhe bodnam khlai hwnwi. Teisa remand wngkha, club ni chwrai rok bai bujak wngkha, thangwi a buma song buma song thangwi walai tongwi. Achaimani ang se yasku thaisa phano kojak kho ani o babu no, norok no sabo bunan dagi, nokni rang bai da cha, nokno norok da ma to, ang se twi tongnai ani bwsa ani ichha, hinwi twlang thangkha khe ba, bebak solai tabuk jotoni kwsa. Jotoni kwsa area o tabuk. Chwng obono sana muchungo, buma bupha, bwsa thwijagwi, joto khoti wngnai je kapmani, je dukho wngmani, abo chwngno chwngbo dukho wngo. Tangwi bobo khoroksa Tiprasa, bo nini hoito particular nini bwsa wngna, haiphano o somaj somogro naikha khe, bo chini Tiprasa, chini bo bwsa, chini bo takhuk, chini bo abo bwsano, bo kwmakha mane, nini bwsa kwmakha mane, chini somajni chwrai khoroksa kwmai thangkha. Obono chwng bujina nangnai. Chwng ang orono bar bar khana muchungo, jara chini nesa bai jukto tongnai, chini takhuk chwng, takhuk chwrairok, norok no ang koi sajao, abo hamya lama, abo yakardi, abo yakarwi nai phari chwng kaham khe tonglaino, chini somajno kaham khe tisai twlangwi nai, kusung kusung o hao tongwi nai, chini dophano haphango twlangwi nai, thanglaino teibo o hayungo twlangwi pirlaino, chini bubagra o swkango Londono thangwi kok sai manwi kha, sabo tong chini Tripura rajyo tei sabo tong bosta kanwi Delhi him rwnai, chwngno agi sao, bo bade tei khe phan Geneva thangya hwnwi nai, are bo buinse khobor se naiya, bo khobor se naiya hwnkhe ba hayung se nai bwle Patal Kanya. Oro khe rignai borok kanwi thango, Delhi thangphuru nok saimai wngya na. Delhi o hwnkhe jeans suit kanwi guru. Jeans suit kanwi guru o Delhi o. Photo tongo, photo. Mwchangya ta, khicharang laiba, khicharang kisa tongna nango. Jeans kanna hwnkhe. Ar chini Tiprasa rokno khe bosta tumrwi nai himwi tongwi kha Delhi o. Himdi toni khe Bangladeshi go back hwnwi nai. Ta khe hwnjago para para thangkha khe Patal Kanya go back, go back hwnwi nai. Asa tamoni sa Patal Kanya na go back khenre khenre Patal Kanya na hamjana se bangre bangre wngnai kha hwnwi sa. Hai hwnwi da bo Bangladeshi go back hwnmani bonsai tei saimani kwrwi. Bangladeshi rok tei bari kha. Bo go back hwnwi nai. Haini bagwi bo abo saimani yakarwi kha. Hai hwnmani kok tongma le. Tipra Motha wansa kwrwi da. Tipra Motha thuruksa kwrwi da. Tipra Motha Musulman kwrwi da. Mugli kwrwi da hwnwi. O mugli. Chwngno hamjaknai no chwng tamoni mana khlainai. Tipra Mothani bubagrano Greater Tipraland no wansa hamjakhe chwng bono nwng ano ma hamjakya hwnwi mano, mugli sa hamjakhe chwng nwng ma hamjakya hwnwi de mano, thuruksa ma hamjakha khe chwng nwng ma hamjakya hwnwi manya bole, nwng o dino hwnwi chwngno, chwng je dino wansano neta khlainai oro achukrwinai kok sarkha, aphuru hwnwi chwng je dino mugli no oro neta khlai achukrwi kok sarkha, aphuru nwng hwnwi hamjaknai no chwng kuno dino mana khlai manya. Tini Sunai Bazar bai Borkathal football thwnglaikha. Football thwnglai phuru jodi Borkathalni borok Sunaino paidi, paidi, paidi hwnkhe Sunaini borokni de dur ba. A borok se tangwi Sunaino hwnba Borkathal bai thwngwi tongtwtwi. Abo to nwng Sunai se hwnwi maya le, nwng Borkathal borok chwngno paidi, paidi ma hinya hwnwi ya. Omo bini se teibo chao, kasai bini kaham wngna, Sunai song kaham thwngna. Haini bagwi tini Borkathalni borok porjonto Sunaini football team no support khlaio. Tar mane BJP, Congress, IPFT ni sai Tipra Mothani ideology kaham. Haini bagwi tini wansa tongsa jotono hamjago, jotono support ma khlaio. Omo se kok, chwng proud wngnani nango, proud wngnani nango. Chwng tini kwbangma khnao, CPM ni borok, BJP ni borok sai tongo, chini proud wngna kwlaio. Nwng khe chini bokhorokno gari kiching miching kanwi nai, o it thaisa kwlaijak khe daga dak nukhe no tada. Chajakya bole? Chwng proud wngna nango, chini dophani jotoni kotor borok bo gari kaham bai guriwo hwnkhe chwng proud wngna nango. Proud wngna nango, chwngno ulta bujugo, ulta phwrwngo. Bazar khetni photo rok tisainai phona nok tangkha. Robindra Debbarma MDC rang chakha, borok rang chaba. Krung krung khe phung, Tipra Mothani borok rang chamani sijak. Rang no kebo chaya manba. Omo khe borok chawi no, borok chawi no, haini bagwi chwngno chathotok wngjago. CPM rokni 25 bosoro ADC hapangni omo hai kaisa samung phunukdi, challenge ri sai manbale, borok bumuno phunuknai saida ma, o Wansabari hospital mane, o Wansabari college mane, o Wansabari lama mane, abono chwng Bamfront sorkar khlaikha hinwi sao. Thik no, chwngbo sao, norok aron khlaidi. Tang chini Tripura bari kaisa man khlaijakya. Tiprasa rokni vote bai pass wngwi thango. Tiprasa bari khe lama kaham kwrwi, school kaham kwrwi, college kwrwi, hospital kwrwi. Tamni tamo obostha khlai tongkha. Twi kaham man nungya, tabuk porjonto malaria, tabuk porjonto meningitis. 25 bosor nwng tam khlai kwlangkha. Tarpore nwng chwngno swngwi tongkho. Chwngno 5 bosor no time rwdi. 5 bosoro tamo wngwi thang nwng sai mangla. Tripura rajyo tamo wngwi thang. Ar tini sorkaro kwrwi phuru khe odoi khomota dite hobe hinwi jai CPM rok lai nang khe. Lachiya na? CPM rok lachiya na? CPM rok mo haikhe swkang mai ma rohornai. Narendra Modi agini hazar note bai 500 kwcham swkang mai rohorma hai. Mo haikhe no chwng CPM rok no swkang mai ma rohornai. Tei sa vote sanani phaikhe, kok sanani phaikhe hwnkhe borok no chwngni o sot sahos narwkdi. Sot sahos narwkya hwnkhe borok teibo barinai. Phaikhe hwnkhe chwngni 25 bosorni 25 ta samung sari hinwi nai. Phaikha phano sai manglak. Chwngno 1 bosorni samung chwngno chwng achugwi jobab rwnani ready tongo, omo chini himmat tongo, chwng samung khlaijak, bubagra tamo khlai rwkha, tamo khlai rwya, chwng sai manai, kaham tong hamya tong, chwng khlaikha, nwng phunukdi hinwi chwng sai mano. Tei bara kok sariya, ukologo teibo kok kaham kaham sanai tongo, bol thul rok sajak hwnkhe nakardi, jotono no hambai, khulumbaikha, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung.